أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, pada hari yang mulia ini Sayyidul Ayyam, Allah masih memberi kita kesehatan dan kesempatan. Mudah-mudahan hari ini dapat kita manfaatkan, kita gunakan untuk menambahkan amal-amal salih kita. Hari ini jangan lupa membaca suratul Kahf. Masih ada masa lagi sampai petang nanti. Nabi sebut, "Man qara'a suratul Kahfi fi yaumil jum'ati adaa Allahu lahu minan nur." Sesiapa yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat ataupun malam Jumaat pada riwayat yang lain, maka Allah akan beri dia cahaya. Kemudian pada hari ini kita perbanyakkan salawat dan salam kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, salawat kita yang kita ucapkan kepada baginda ma'rudatun, itu dihantarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat bertanya, macam mana salam kami ataupun salawat kami dihantarkan kepada engkau wahai Rasul, padahal engkau sudah meninggal, sudah berada di dalam tanah. Apa kata Nabi SAW? Fa innallaha, Allah subhanahu wa ta'ala, harrama ajsadal anbiya, Allah mengharamkan jasad para nabi itu dimakan oleh tanah. Jadi dalam riwayat yang lain, setiap kali umat Nabi Muhammad tu bersolawat, dalam riwayat Imam Tirmidzi, setiap kali kita bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa kata Nabi? La aruddanna alaih, pasti Allah akan kembalikan kepadaku ruhi, ruhku, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Khusus hari Jumaat ada riwayat menyebutkan perbanyakkan solawat pada hari Jumaat. Okay, hari ini kita teruskan tafsir surah Al-A'la. Pada minggu lalu kita baru berbicara tentang tasbih sahaja. Okay, saya ingat hari ini kita ulang kembali daripada ayat 1. Kita baca nanti hingga ayat 8 dahulu. Ayat 1 hingga ayat 8 ini bercerita 3 topik yang saling berkaitan. Yang pertama ialah tentang tanzihullah, tentang mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya bercerita tentang qudratillah, bercerita tentang kuasa Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga nanti bercerita tentang macam mana Allah membuat baginda sallallahu alaihi wasallam hafiz Quran. Macam mana Nabi hafal Quran. Nanti mungkin boleh kita ambil metod yang ini untuk kita amalkan. Okey, kita baca dahulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa. Walladhi qaddara fahada. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى. Okey, sampai sini dulu. Kita dah bincangkan minggu lepas tentang keutamaan surah, nama surah, kemudian berbincangkan tentang tasbih, yang mana surah ini surah yang ke-87 dalam Quran,
Ini termasuk kategori surah Al-Musabbihat. Maknanya surah yang diawali Allah dengan tasbih. Ada dengan subhana, ada dengan sabbaha, dan ada dengan yusabbihu, dan yang sekarang sabbih dalam bentuk fi'il amar. Allah sebutkan sabbihisma rabbikal a'la. Sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Sabbih dalam bentuk fi'il amar. Siapa asalnya yang diperintahkan Allah pada ayat ini? Yang diperintahkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi walaupun yang diperintahkan Nabi Muhammad, ayat ini bukan khas untuk Nabi Muhammad saja. Termasuk juga untuk kita. So perintah tasbih ini asalnya kepada Nabi Muhammad, tapi maknanya umum. Lafaz dia khusus tapi makna umum. Jadi dalam Quran ada 3 bentuk, kadang-kadang ada disebut khitab. Kalau saya sebut khitab boleh paham tak? Khitab tu tujuan kata-kata. Contoh saya bercakap, kata-kata ini saya tujukan untuk siapa? Itu disebut khitab. Orang tersebut disebut mukhatab. Saya berkata kepada seseorang, saya tujukan kepada dia, itu disebut kata-kata saya itu khitabnya kepada dia. Orang tersebut disebut dia sebagai mukhatab. Saya yang bercakap disebut sebagai mutakallim. Dalam Quran, kalau kita tengok ayat-ayat Quran, itu biasa kata-kata itu dikhitabkan, ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita menyikapi ayat yang pada asalnya ataupun kita pahami secara teks ayat itu ditujukan kepada Nabi dengan 3 cara. Yang pertama ialah kadang-kadang kata-kata itu ditujukan kepada Nabi, memang itu khas hanya kepada Nabi, tak berlaku kepada kita, hanya khusus kepada Nabi. Itu yang pertama. Kata itu khitabnya kepada Nabi, ayat itu khitabnya kepada Nabi, dan itu hanya khas untuk Nabi, bukan untuk kita. Contohnya apa? Contohnya Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 79. Apa Allah kata? Wa arsalnaka linnasi rasula. Dan kami utus engkau. Maknanya kata-kata yang diucapkan Allah ini adalah khitab kepada Nabi Muhammad. Wa arsalnaka, dan kami utus engkau. Muhammad maksudnya linnasi, kepada manusia, rasula, sebagai rasul. Ini hanya khas untuk Nabi, tak termasuk kita. So kita tidak termasuk rasul. Maka khitab yang dekat sini khas kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Itu yang pertama. Yang kedua, kadang-kadang kita tengok khitab bahasa yang digunakan Allah tu untuk Nabi, akan tetapi dia mempunyai, ada disebut qarinah. Qarinah ni indikasi. Saya sebut indikasi, ada isyarat. Ada isyarat yang menyatakan bahawa itu juga untuk umum. Ayat itu, khitab itu khusus secara teks, khusus kepada Nabi, tapi ada qarinah, ada isyarat yang lain yang menyatakan itu untuk umum. Contohnya Allah berfirman dalam surah At-Talaq ayat 1. Apa Allah kata? Ya ayyuhan nabiyyu, wahai nabi. Kalau digunakan an-nabiyyu ataupun ar-rasul dalam Quran bentuk mufrad, dalam bentuk isim ma'rifah, an-nabiyyu ataupun ar-rasul, itu maknanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah kata pada surah At-Talaq ayat 1, ya ayyuhan nabiyyu, wahai nabi. Maknanya khitab kata-kata ini kepada siapa? Nabi. Selepas itu apa Allah kata? Idza tallaqtumun nisaa. Idza tallaqtumun nisaa. Digunakan idza tallaqtumu. Ada tum dekat situ. Kalau ta untuk satu, engkau. Kalau ti untuk engkau, perempuan. Kalau tuma untuk 2 orang, lelaki ataupun perempuan. Kalau tum untuk banyak lelaki. Maka inilah yang disebut qarinah untuk umum. Asalnya khitab kata-kata ini Allah sebut ya ayyuhan nabi, tapi ketika Allah sebut idza tallaqtum digunakan tum, maknanya umum. Maka tentang talak ini bukan hanya untuk nabi saja, tapi berlaku untuk semua lelaki yang punya
isteri. Ada qarinah dia secara umum. Nabi Allah sebut, ya ayuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatallikuhunna li'iddatihinna. Talaklah dia dengan ada iddah. Ini bukan untuk Nabi saja, berlaku untuk kita. Asalnya khitab itu untuk siapa? Nabi, tapi ada qarinah yang umum. Yang ketiga, lafaz dia khusus kepada Nabi, khitab dia khusus kepada Nabi, tidak ada qarinah menyatakan umum, tapi maknanya umum. Maknanya umum. Contohnya apa? Surah yang kita bincangkan. Sabbih. Sabbih, bertasbihlah. Kalau sabbih maknanya mukhatab dia itu satu. Kalau digunakan sabbiha yang mukhatab dia itu dua. Kalau disebut sabbihu banyak. Ini digunakan sabbih, maknanya satu. Siapa? Nabi. Tapi yang diperintahkan bertasbih itu siapa? Itu umum. Itu umum. Maka kata-kata ini disebutlah dia sebagai lafaz dia lafaz dia khusus, tapi makna dia digunakan untuk umum, untuk semua. Okey, jadi sabbih dekat sini asalnya adalah untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bertasbihlah. Okey, apa makna tasbih? Sebenarnya kita sudah bincangkan, tapi saya ulang sedikit. Apa makna tasbih yang kita selalu sebut? Tasbih ini bermakna at-tanzih secara bahasa. Tasbih bermakna at-tanzih. At-tanzih maknanya apa? Mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dimaksudkan dengan tasbih. Bagaimana kita mensucikan Allah Subhanahu wa taala? Nazzihillah. Sucikanlah Allah daripada apa? Amma la yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi. Dengan sesuatu yang tidak layak terhadap ketinggian dan keagungan Allah. Itu yang disebut dengan tasbih. Maka sucikanlah Allah, bertasbihlah kepada Allah, maknanya sucikan Allah, jauhkan daripada Allah hal-hal yang tidak layak, hal-hal yang tidak patut dengan ketinggian dan keagungan Allah. Sama ada itu dari sisi sifat Allah, af'al Allah, hukum hakam Allah, dan semua yang berkaitan dengan Allah. Itu semua sucikan. Itulah yang disebut dengan tasbih. So ketika kita ucapkan subhanallah, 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 apa maknanya? Ketika itu kita sedang mensucikan Allah dari semua sifat-sifat kekurangan. Dari segala kekurangan, dari segala keburukan, dari segala keaiban dari sisi Allah. Sama ada itu dari zat Allah, sifat Allah, af'al Allah, dan semua yang berkaitan dengan Allah. Maka tasbih bermakna tanzih, mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Okay. Maka Allah Subhanahu wa taala itu maha suci, tak ada kekurangan bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita bertasbih kepada Allah, hakikatnya kita bukan sahaja sedang mensucikan, tapi pada masa yang sama kita mengagungkan Allah. Kita mengagungkan Allah. Sebab apa? Apabila kita telah mensucikan, menafikan dari Allah semua sifat kekurangan, maknanya yang sabit adalah sifat kemuliaan, sifat kesempurnaan. Kalau seseorang tu, contoh, dia tak ada kekurangan, tak ada keburukan, tak ada kecacatan, maknanya dia ini seorang yang sempurna. Tapi ini tak adalah berlaku bagi kita manusia. Ini hanya bagi Allah. Maka Allah tidak punya kekurangan, Allah tidak punya kecacatan, Allah tidak punya keburukan. Tak ada yang buruk. Bahkan dalam penciptaan Allah pun tak ada yang buruk. Bahkan dalam penciptaan Allah pun tidak ada yang buruk. Sebab itu Allah SWT cabar dalam surah Al-Mulk tu. Apa Allah kata dalam surah Al-Mulk? Al-Mulk. Allah SWT sebut dalam surah Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawut. Kau tak akan jumpa dalam penciptaan Allah yang Maha Rahman itu tafawut, kekurangan, kecacatan, tak jumpa.
Dalam penciptaan Allah pun kita tak akan jumpa kekurangan, apatah lagi pada zat Allah, pada sifat Allah. Maka hidup Allah dengan hidup kita berbeza. Hidup Allah itu sempurna, sedangkan hidup kita penuh kekurangan, penuh kecacatan, penuh keburukan. Hidup Allah la awwala li wujudihi wa la akhira li wujudihi. Hidup Allah tidak ada awal dan akhir pada wujud Allah. Sedangkan kita ada awal wujud kita dan ada akhir wujud kita. Pendengaran kita dengan pendengaran Allah tak sama. Tak sama pendengaran kita dengan pendengaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah, kita punya pendengaran betul. Tapi pendengaran kita dengan pendengaran Allah Subhanahu wa ta'ala tidak sama. Allah sanggup mendengar segala-galanya. Sebab sifat sama Allah, sifat mendengar Allah itu begitu jelas, begitu terang. Kita kadang-kadang berada di tempat yang sama, orang bercakap kita tak dengar. Ataupun kadang-kadang kita dengar, tapi kita salah dengar. Orang cakap A, kita dengar B. Ini sering juga berlaku. Sebab apa? Kita ada kekurangan. Maka di dalam Al-Quran Allah SWT ceritakan pada ayat 1 surah Al-Mujadalah, Allah bercerita dekat situ betapa dahsyatnya Allah SWT maha mendengar. Dulu ada seorang perempuan datang kepada Nabi SAW mengadu tentang keluarga dia, tentang suami dia. Tentang suami dia. Mengadu berbisik kepada Nabi, tidak ada orang yang mendengar. Sebenarnya berita ini disembunyikan. Tapi apa Allah kata pada awal surah Al-Mujadalah tu? Qad sami'allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Sesungguhnya kata Allah, Allah telah mendengar perkataan perempuan yang mengadu kepada Muhammad tentang suami dia. Bisikan seorang perempuan yang datang mengadu kepada Nabi, Allah tahu. Itulah pendengaran Allah yang sangat luar biasa. Maka Allah itu maha sempurna. Ketika kita bertasbih kepada Allah, maka yang kita tasbihkan itu bukan saja kita mensucikan Allah, tapi pada masa yang sama kita mengagungkan kesempurnaan sifat, zat dan semua yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sabbih, bertasbihlah. Bertasbihlah. Dengan apa kita bertasbih? Isma Rabbik. Isma Rabbik. Dengan nama Tuhanmu. Pada ayat itu disebut Isma. Isma adalah nama. Bertasbihlah dengan nama Tuhanmu. Maka ketika kita bertasbih, mengucapkan kata subhana, tidak layak disandarkan kata subhana kecuali kepada Allah. Tak boleh kita sandarkan kata subhana kecuali kepada Allah. Maka jangan kata subhanas sama. Contohlah. Ini tak boleh. Ataupun subhanal malaikah. Tak boleh. Kita sebut subhana apa lagi? Tidak boleh. Subhana ini hanya boleh untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhanmu. Sebab itu kita sebut subhanallah, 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 subhanallah. Kita hanya boleh bertasbih dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. So apa yang kita sucikan itu ketika bertasbih? Ini ada beberapa pendapat ulama. Pada ayat ini disebut isma. Isma ini kalau diterjemah adalah nama. Adakah yang kita sucikan itu hanya nama saja atau zat? Sebab disebut isma. Isma itu adalah nama. Ini ada beberapa pendapat. Paling kurang kita boleh tengok nanti ada dua pendapat. Yang pertama mengatakan, ada satu pendapat mengatakan yang disucikan itu adalah nama saja. Sebab apa? Ada orang membuat nama-nama Tuhan yang lain. Contoh ada Tuhan Lata, ada Tuhan Uzza, ada Tuhan Manat, dan ada Tuhan-Tuhan yang lain. Ada Tuhan Bapa, ada Tuhan apa lagi? Tuhan Anak, dan lain-lain. Ini satu pendapat. So dia kata yang disucikan itu nama saja. Yang kedua menyatakan bahawa yang disucikan itu bukan nama. Kalau disebut nama maknanya orang yang dinamakan. Kalau contoh orang mensucikan nama saya, maknanya yang disucikan itu adalah saya. Termasuk zat saya. Ini pendapat yang kedua. Saya lebih bersetuju dengan pendapat yang kedua. Bahawa ketika kita mengucapkan subhanallah, maka yang kita sucikan bukan hanya
ismuh saja, bukan nama Allah saja. Bahkan ismuhu wa dhatuhu wa sifatuhu wa af'aluhu wa ahkamuhu. Ini semua kita sucikan. Kita sucikan daripada Allah, bukan sekadar nama saja, tapi kita sucikan nama Allah, zat Allah, sifat Allah, af'al Allah, hukum hakam Allah. Semua itu kita sucikan. Bahwa tidak ada terdapat sedikit pun kekurangan, kecacatan dan keburukan atau hal yang tidak bermanfaat pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Maka ismi rabbik, bertasbihlah. Okey. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebut kata Rabb. Allah sebut kata Rabb. Allah tidak sebut sabbihismallah. Tapi Allah sebut sabbihisma Rabb. Pada surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Digunakan Rabb juga. Pada ayat ini pun Allah sebut sabbihisma Rabb. Bukan sabbihismallah. Bukan sabbihismar Rahman. Bukan sabbihismar Rahim. Tapi sabbihisma Rabb. Apa makna Rabb? Rabb biasa kita terjemah dengan Tuhan. Tidak salah kita terjemah dengan Tuhan. Tapi kalau disebut dengan Rabb, ini lebih kepada fungsi Allah, pengaturan Allah. Kalau Allah itu nama kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau disebut Rabb, paling kurang ada dia mengandungi 3 makna dekat situ kata ulama. Okey. Rabb. Makna pertama ialah Al-Khaliq. Dia mengandungi makna Al-Khaliq. Apa makna Al-Khaliq? Pencipta. Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta. Yang kedua, Al-Malik. Allah lah yang memiliki. Bahkan Allah yang menguasai. Setelah Allah cipta, Allah yang menguasai. Kemudian yang ketiga apa lagi? Makna daripada Rabb itu bermakna Al-Mudabbir. Al-Mudabbir maknanya yang mentadbir, yang mengatur, yang menguruskan. Jadi kalau kita sebut Rabb, dia mengandungi 3 makna. Yaitu Al-Khaliq, pencipta. Kemudian Al-Malik, yang memiliki. Dan yang ketiga adalah Al-Mudabbir li jami'il umur. Allah lah yang mengatur segala-galanya. Maka ketika kita sebutkan Rabb, kita membayangkan bahawa Allah lah yang mencipta segala-galanya. Kita dan semua alam semesta ini Allah yang cipta. Mulai daripada makhluk yang paling kecil sampai yang paling besar, itu semua Allah yang cipta. Kemudian kita kena ingat bahawa semua ini Allah lah yang memiliki, Allah yang menguasai. Tak ada seorang pun yang berkuasa ke atas makhluk Allah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kita kena fahamkan bahawa semua yang Allah cipta itu, semua apa yang Allah miliki, itu semua Allah yang mengatur. Sebab itu salah satu ulama menjelaskan, kenapa doa dalam Quran lebih banyak Rabbana ataupun Rabbi, bukan Allahumma, bukan ya Allah, tapi lebih banyak Rabbana ataupun Rabbi. Tengok ayat-ayat dalam Quran. Ayat-ayat dalam Quran, apa yang ada di situ doa, lebih banyak perkataan Rabb ataupun Rabbana, Rabbi ataupun Rabbana, bentuk mufrad ataupun bentuk jamak. Salah satu rahsianya kata ulama adalah ketika itu seolah-olah ketika Nabi berdoa, ketika orang salih berdoa yang Allah gambarkan dalam Quran, mereka meminta kepada Rabb Allah. Rabb itu apa di situ yang mengandungi 3 macam. Al-Khaliq. Maka kalau yang dia minta itu belum wujud, Allah boleh cipta. Allah berkuasa ke atas itu. Dan Allah dapat mengatur sehinggakan apa yang dia minta wujud kepada dia. Apatah lagi kadang-kadang, ini salah satu penjelasan ulama lagi, mereka kadang-kadang menyandingkan kata Wahab ataupun Hab, Rabbana Hab,
Rabbana hab, yang bermakna diambil daripada sifat Allah Al-Wahhab. Apa maksud Al-Wahhab? Maha pemberi. Okey. Tengok ketika kedua-dua itu mereka gunakan dalam doa yang mustahil wujud Allah buat. Okey. Kata Rabbi, ataupun biasa tulis dalam Quran tidak gunakan ya tapi dibuang. Rabbi hab. Rabbi habli. Okey. Ulama ada menjelaskan antara hikmah digunakan kata Rabb, kebanyakan Rabb diawali dengan Rabb, doa-doa dalam Al-Quran. Salah satunya tadi sebab yang mereka tujukan itu adalah kepada tarbiyah Allah yang mengandungi 3 makna. Kemudian disandingkan dengan hab. Hab ini yang dia maksudkan ialah dia menyeru sifat Allah yang Al-Wahhab, yang Maha Pemberi, dengan sepenuh yakin bahawa yang memberi hanya Allah. Yang memberi hanya Allah. Tidak ada yang memberi kecuali Allah. Maka dia pun meminta Rabbi habli. Rabbi habli, ya Allah berilah aku. Ketika itu dia punya keyakinan bahawa yang memberi hanya Allah, dan Allah itu memberi daripada tarbiyah Allah, daripada mudabbir Allah, daripada Rabb Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah beri dia. Siapa? Seperti Nabi Zakaria alaihi salam. Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Ibrahim juga berdoa macam tu. Rabbi habli minas salihin. Allah kabulkan. Allah kabulkan. Maka Rabb itu mengandungi paling kurang 3 makna. Yang pertama ialah Al-Khaliq, yang kedua Al-Malik, yang ketiga Al-Mudabbir li jami'il umur. Allah yang mengatur segala-galanya. Maka pada ayat ini digunakan sabbihisma rabbik. Sebab itu ketika kita ruku apa kita baca? Subhana rabbi. Subhana rabbiyal azim. Ketika kita ruku, ketika kita sujud apa kita baca? Subhana rabbiyal a'la. Subhana. Okey. Maka Allah Subhanahu wa taala lah yang menjadi Khaliq, yang mencipta. Allah Subhanahu wa taala lah yang Malik, menguasai. Allah taala lah yang Maha mengatur. Tidak ada campur tangan makhluk. Maka tak ada seorang makhluk pun yang dapat mencipta selain Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada seorang makhluk pun yang berkuasa yang memiliki selain Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang mentadbir alam semesta ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan dalam Quran Allah Subhanahu wa taala mencabar apa ni? Allah Subhanahu wa taala mencabar orang-orang yang mempertuhankan selain Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran bercerita tentang apa ni? Bercerita tentang orang-orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, bahawa Allah kata untuk mencipta seekor lalat sahaja kalian tak mampu, kata Allah SWT. Nanti kita cerita di ayat kedua. Alladzi khalaqaka. Okay. Seterusnya adalah Allah akhiri dengan ayat pertama ini dengan ucapan Al-A'la. Al-A'la. Al-A'la maksudnya adalah yang maha tinggi. Al-a'la minal 'uluwi. Maksudnya adalah tinggi. Tapi tinggi dekat sini jangan bayangkan tinggi di atas. Seperti mana tingginya mungkin pokok, seperti mana mungkin tingginya bangunan, tidak. Tapi tinggi dekat sini adalah kedudukan Allah Subhanahu wa taala. Sifat Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dalam penggunaan kita pun biasa kita sebut petinggi-petinggi. Bukan maknanya orang tersebut adalah tinggi, ataupun kita tersebut ini pimpinan tertinggi. Bukan maknanya dia orang yang paling tinggi, tapi dia punya kedudukan yang paling tinggi. Maka al-a'la maksudnya dekat sini Allah mempunyai sifat-sifat yang maha tinggi, maha sempurna. Digunakan a'la.
Menggambarkan tinggi maknanya tidak ada yang paling tinggi lagi melainkan Allah. Tidak ada yang paling sempurna lagi melainkan Allah. Tidak ada yang maha-maha segala-galanya lagi melainkan Allah. Sebab itu digunakan a'la. A'la maknanya yang maha tinggi. Kalau ala bermakna di atas ataupun bermakna tinggi juga, itu banyak. Tapi kalau a'la hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Begitu dijelaskan oleh Syekh Asy-Sya'rawi dalam tafsirnya, bahwa al-a'la ini hanya digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka sifat-sifat Allah itu begitu tinggi, begitu sempurna, tidak ada kekurangan pada sifat Allah. Allah berfirman pada surah An-Nahl ayat 60, Allah sebut walillahil mathalul a'la. Dan Allah itu mempunyai sifat-sifat yang maha tinggi, sifat-sifat yang penuh kesempurnaan, tidak ada kekurangan pada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Okey. Maka ketika turun ayat ini, sabbihisma rabbikal a'la, apa kata Nabi? Bacalah ini ketika pada sujud kamu. Sebab itu ketika kita sujud, apa kita baca? Subhana rabbiyal a'la. Ketika turun akhir surah Al-Waqi'ah, fasabbih bismi rabbikal azim, Nabi SAW kata, bacalah ini ketika kamu rukuk. Maka kita baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Ketika rukuk kita baca subhana rabbiyal a'la. Lalu apa yang kita pahami ketika kita sujud? Apabila kita sujud sembahyang, kita sujud Allahu Akbar. Kita ketika itu sujud. Apa yang diperintahkan ketika itu kepada kita? Membaca subhana rabbiyal a'la. Membaca subhana rabbiyal a'la. Ketika kita sujud, kita di situ mengakui Allah SWT yang maha tinggi, maha sempurna. Kita nafikan semua segala kekurangan dari sisi Allah. Yang kita sabitkan adalah kesempurnaan bagi Allah. Dan kita mengakui tidak ada yang paling tinggi, tidak ada yang paling sempurna melainkan Allah. Dan pada masa yang sama, ketika itu kita berada pada keadaan yang paling rendah. Kepala kita yang paling tinggi, dahi kita yang berada paling tinggi, bahagian badan kita, kepala kita ni kita jadikan menjadi paling bawah. Apa hikmah di sebalik situ? Ketika kita sujud, pada saat itulah kita betul-betul mengagungkan Allah SWT, mensucikan Allah, mengaku di hadapan Allah bahawa kita ini penuh dengan kekurangan, bahawa kita ini penuh dengan keaiban, bahawa kita ini penuh dengan kelemahan. Sedangkan yang sempurna, yang maha kuat, yang maha segala-galanya adalah Allah. Sebab itu kita baca subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Pada saat itu jangan kosongkan hati kita, tapi tadabbur apa yang kita baca, renungkan apa yang kita baca, sehingga apabila kita lepas daripada sembahyang, kita merasakan keagungan Allah, kita merasakan kesempurnaan Allah, kita merasakan kebesaran Allah. Kenapa orang tidak merasakan kelazatan sembahyang dia? Kenapa sembahyang itu tidak dapat mendidik kehidupan dia? Sebab apa? Ketika dia sembahyang, hanya lisan saja yang berucap, hanya anggota tubuh saja yang bergerak, tapi ruhaniah dia, batin dia tidak ikut ketika sembahyang. Mestinya jasadiah dan ruhaniah kita ikut serta ketika sembahyang. Kalau lisan ini membaca tasbih, maka batin kita juga mesti mengikuti mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Maka dibaca, kita disuruh supaya membaca ini pada ketika sujud, ketika kita sujud. Sehingga Nabi kata aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Hamba Allah yang paling dekat kepada Allah itu ketika dia sedang sujud. Kita ni paling rapat dengan Allah, paling dekat dengan Allah ketika kita sujud. Maka perbanyakkan sujud. Tapi tidak bermakna tiba-tiba sujud saja. Tak. Nanti tiba-tiba sujud, terus datang orang ke rumah dia, buat apa? Sujud. Bukan macam itu maksudnya. Maksudnya sujud dekat sini boleh bermakna sembahyang. Sebab dalam sembahyang itu ada sujud. Kadang-kadang Allah menyebutkan warka'u ma'ar raki'in. Rukuk dekat situ pun maknanya adalah solat. Bukan rukuk saja. Rukuklah kamu berserta orang-orang yang rukuk. Rukuk saja dia. Maksudnya sembahyang. Sujud pun macam itu juga. Tapi ada tak sujud yang di luar sembahyang? Ada.
Contohnya sujud tilawah. Kita membaca ayat yang disunnahkan dekat situ sujud, maka boleh sujud tilawah. Sujud tilawah. Dan boleh juga ada sujud syukur. Ada sujud syukur. Contoh kita mendapat nikmat. Tapi nikmat ni kata ulama bukan nikmat yang biasa. Maknanya nikmat yang tak biasa kita dapat. Tiba-tiba contoh dapat rezeki lebih, kan? Ataupun mungkin selamat daripada bahaya tertentu, kan? Lalu kita sujud syukur, itu disunnahkan juga sujud syukur. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Sabbihisma rabbikal a'la, ayat kedua. Alladzi khalaqa fasawwa. Alladzi khalaqa fasawwa. Maknanya yang mencipta lalu menyempurnakan penciptaannya. Ini cerita tentang kekuasaan Allah. Okay. Pada ayat pertama tadi adalah perintah untuk tanzihullah, mensucikan Allah yang maha tinggi. Sekarang ini ayat 2 Allah bercerita tentang kekuasaan Allah, kesempurnaan kuasa Allah. Okay. Tadi disebut Allah itu maha a'la, maha tinggi. Sekarang ini Allah jelaskan beberapa ketinggian Allah. Ketinggian dalam maksud kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut pada ayat 2, alladzi khalaqaka fasawwaka. Alladzi khalaqa fasawwa. Pergi pula ke surah Al-Infitar. Surah Al-Infitar, alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ini surah Al-A'la. Alladzi khalaqa, yang telah mencipta. Ini yang pertama. Kemudian baru fasawwa. Alladzi khalaqa fasawwa. Allah menjelaskan antara kesempurnaan Allah itu, sifat Allah yang a'la itu, yang maha tinggi itu, Allah lah yang maha mencipta. Allah lah yang mencipta. Alladzi khalaqa, Allah yang mencipta. Pada ayat ini Allah tak sebut siapa yang dicipta. Pada ayat ini Allah tak sebut siapa yang dicipta. Kalau dalam surah Al-Infitar itu Allah sebut alladzi khalaqaka, yang telah mencipta kamu. Tapi pada ayat ini Allah sebut alladzi khalaqa, yang telah mencipta. Maknanya Allah yang mencipta segala-galanya. Allah yang mencipta segala-galanya. Allah cipta aujada minal adam. Allah cipta dari tiada menjadi ada. Dahulu Allah sahaja yang ada. Langit tak ada. Bumi tak ada, manusia tak ada, makhluk satu pun tak ada. Kana Allah wa lam yakun syai'. Dulu Allah bersendiri, tak ada apapun. Dalam hadis riwayat Tirmidzi disebut, tak ada apa-apa. Allah SWT, kemudian selepas itu Allah cipta. Diciptalah alam semesta, dicipta bumi, dicipta langit, dicipta makhluk-makhluk yang lain. Allah cipta semua itu daripada tiada. Kullul makhluqati awjadaha Allahu azza wa jalla. Semua makhluk ini itu Allah yang cipta. Jadi khalaqa dekat sini maknanya Allah itu mencipta. Allah cipta daripada tiada. Allah cipta daripada tiada, minal adam. Maka disebutkan kullul makhluqat. Maka semua makhluk aujadah Allah. Semua makhluk itu semua Allah yang cipta. Sama ada makhluk yang kecil ataupun yang besar, yang hidup ataupun yang mati, yang di laut atau di daratan, bahkan yang di langit. Itu semua Allah yang cipta. Tidak ada seorang pun yang dicipta selain daripada Allah. Tidak ada satu makhluk pun, walau makhluk itu kecil, yang dicipta selain Allah. Semua yang mencipta itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah sifat a'la Allah. Sifat Allah yang maha tinggi dalam mencipta, segala-galanya Allah yang mencipta. Adapun selain Allah tidak sanggup mencipta. Ada sesiapa yang sanggup mencipta selain Allah? Mungkin kita sebut ada orang mencipta kapal terbang, ada orang mencipta kereta, ada orang mencipta motor, ada orang mencipta ni mencipta tu. Tapi soalannya, mereka itu cipta, adakah mereka yang mewujudkan benda-benda asalnya? Contoh, dia mencipta terbuat daripada besi. Besi itu siapa yang mencipta? Allah. Wa anzalnal hadid. Sebab itu ada surah besi dalam
Quran. Orang mencipta perahu dia buat daripada kayu. Kayu itu siapa yang cipta? Allah. Allah yang cipta. Apalagi yang dicipta manusia. Kereta boleh berjalan sebab minyak. Minyak siapa yang cipta? Bukan Petronas cipta. Petronas itu ambil saja kan. Yang cipta itu adalah Allah. Jadi kullul makhluqat, semua makhluk ini aujadah Allah. Allah yang wujudkan, Allah yang cipta. Tidak ada seseorang pun yang berkuasa untuk mencipta seperti mana Allah mencipta. Sebab itu Allah SWT sebut dalam surah Al-Hajj ayat 73. Ini renungkan firman Allah ini supaya kita paham bagaimana kehebatan Allah mencipta. Apa Allah kata? Ya ayuhan nas. Al-Hajj 73. Kata Allah, ya ayuhan nas, wahai manusia, kata Allah. Duriba mathal, dibuat perumpamaan. Fastami'u lahu, dengarkanlah, kata Allah. Fastami'u. Ini jarang-jarang Allah membuat perumpamaan, Allah sandingkan dengan perkataan fastami'u. Biasa Allah membuat perumpamaan hanya di akhir ayat itu saja Allah sebut la'allakum tatafakkarun. Itu saja. Wadribul dalam surah Al-Hasyr, Allah membuat perumpamaan kepada kamu la'allakum tatafakkarun, mudah-mudahan kamu berfikir. Tapi pada ayat ini belum lagi Allah sebut perumpamaan itu, belum lagi Allah jelaskan tentang penciptaan Allah itu, Allah kata fastami'u. Fastami'u ini maknanya apa? Bukan sekadar mendengar, tapi dengar dengan fokus penuh dengan perhatian. Betul-betul dengar dan renungkan, fikirkan. Apa yang Allah sebut itu? Innal ladina tad'una min dunillah. Sesungguhnya orang-orang yang menyeru kepada selain Allah, yang beribadat kepada selain Allah, yang tunduk kepada selain Allah, la yakhluqu dzubaba. Mereka tidak akan pernah mencipta walaupun seekor lalat. Allah buat contoh dia lalat. Allah tak sebut gajah. Allah tak sebut harimau. Allah tak sebut manusia. Kenapa? Lalat ini sepintas selalu orang memandang dia hina. Lalat kan? Kalau lalat datang ke makanan kita, kita rasa kadang-kadang jijik nak makan. Kalau lalat hinggap ke minuman kita, kita rasa jijik untuk minum. Walaupun Nabi ada ajarkan kalau lalat datang ke minuman kita, kemudian benamkan. Betul. Tapi sisi kita manusia, kita rasa lalat ni antara makhluk yang kotor. Biasa dia pergi hinggap ke tempat-tempat yang kotor. Allah sebut zubaba, lalat. Allah kata, sesungguhnya orang-orang yang menyeru kepada selain Allah, la yakhluqu dzubaba, mereka tidak akan pernah sanggup mencipta walau seekor lalat. Walau ijtama'u lahu, walaupun mereka bersatu untuk itu. Walaupun mereka saling tolong-menolong untuk itu. Walaupun mereka saling membantu untuk itu, tidak akan sanggup. Maka Allah kata lagi, itu untuk mencipta. Kemudian wa iyaslubuhumudz dzubabu syai'an la yastanqidhuhu minhu. Dan kalaulah sekiranya lalat ini mengambil sesuatu daripada mereka, merampas sesuatu makanan mereka, mungkin mengambil sesuatu daripada mereka, mereka tidak punya kuasa sedikit pun untuk selamat daripada situ. Maknanya apa? Tidak punya kuasa. Maknanya apa yang kita tengok dekat sini? Untuk mencipta lalat dan mengalahkan lalat pun makhluk ini tidak akan sanggup. Allah lah yang mencipta segala-galanya. Sebab itu Allah sebut alladzi khalaqa. Allah lah yang maha mencipta. Maka disebutkan walau ijtama'u lahu. Kalau sekiranya mereka bersatu untuk mencipta lalat itu. Yang bersatu itu siapa? Jami'ul alihah, semua tuhan-tuhan yang dipertuhankan orang selain Allah. Contoh siapa tuhan-tuhan yang dianggap orang? Mungkin ada Tuhan Lata, ada Tuhan Uzza, ada Tuhan Manan, ada Tuhan Matahari, ada Tuhan Batu, ada Tuhan ini, ada Tuhan tu. Dan ada hantu juga kan? Ada juga orang mempertuhankan hantu. Penyembah syaitan kan? Kalau sekiranya semua tuhan-tuhan itu bersatu, kemudian wa jami'us salatin, dan semua sultan-sultan juga bersatu, wa jami'ur ru'asa, dan semua pemimpin-pemimpin bersatu, wa jami'ul muhandisin, dan semua muhandis-muhandis bersatu. Apa muhandis? Engineer. Ala ayakhluqu dzubaban wahidan, untuk mencipta seekor lalat pun
mastata'u ila dzalika sabila. Mereka tak akan sanggup. Mereka tak akan sanggup. Berkumpul semua Tuhan yang dianggap Tuhan selain Allah, berkumpul semua pemimpin, berkumpul semua tokoh-tokoh hebat, berkumpul semua orang-orang hebat. Mereka tidak akan sanggup untuk mencipta walaupun seekor lalat. Inilah kesempurnaan penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Inilah kuasa Allah Subhanahu wa taala yang tak dimiliki oleh siapapun. Maka Allah sebut alladzi khalaqa, yang telah mencipta. Allah itulah yang maha mencipta dari tiada menjadi ada. Maka semua yang ada ni adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Seterusnya, bagaimana Allah Subhanahu wa taala mencipta? Ada manusia ini kita nampak sekarang hebat-hebat juga ciptaan orang. Orang sekarang boleh juga membuat drone, dia boleh terbang. Boleh juga orang membuat lalat seperti lalat dan boleh terbang. Orang boleh juga membuat robot bermacam-macam, manusia seperti manusia boleh berjalan. Tapi tengok, adakah sama penciptaan Allah itu dengan penciptaan mereka? Sama sekali tidak sama. Tidak sama. Tiada persamaan. Untuk membuat seperti itu pun manusia dah setengah mati dah. Bersusah payah nak mencipta robot. Sebab itu ada dibuat festival robot. Kan? Berkumpul semua pakar robot sedunia di satu tempat. Baru berlumba di situ. Robot siapa paling bagus. Itu robot yang penuh dengan kekurangan. Itu mereka susah payah mencipta. Kita tak pandai. Saya tak pandai lah. Sebab tak ada kepakaran saya di situ. Allah, macam mana Allah mencipta? Allah tu sangat mudah. Kita nampak ciptaan Allah tu begitu hebat, begitu luar biasa. Tapi Allah mencipta dengan cara Allah yang sangat mudah. Apa Allah kata dalam Quran? Antaranya yang kita selantu kita baca dalam surah Yasin ayat 82. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kalau Allah berkehendak nak mencipta sesuatu, cukup kun fayakun. Dah jadi. Tak perlu pergi belajar 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun macam kita lah kan. Maknanya apa? Bukan salah tu, semua bagus. Maknanya apa? Kita nak tengok perbezaan kita dengan Allah. Supaya kita tahu betapa hebatnya Allah SWT. Supaya kita tahu begitu sempurnanya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah dapat mencipta hanya dengan kun fayakun. Semua akan berlaku. Dan untuk menghancurkan ciptaan Allah tu pun sekejap. Nak menghancurkan ciptaan Allah ni sekejap. Allah SWT sebut juga dalam surah Yasin tu, in kanat illa sayhatan wahidah. Cukup dengan satu suara saja, hancur semua. Hancur semua. Fa idzahum jami'ul ladaina muhdurun. Bahkan orang yang sudah mati terhimpun semua, berhimpun semua, dihadirkan semua hanya dengan satu suara saja. Sayhatan wahidah. Allah sebut wahidah, sayhatan wahidah fa idzahum jami'ul ladaina muhdharun. Hanya dengan satu suara. Ini semua menggambarkan apa? Ini semua menggambarkan betapa Allah itu maha kuasa. Betapa sempurnanya kekuasaan Allah dalam mencipta. Ciptaan Allah tidak ada sesuatu pun yang kurang, tidak ada kecacatan. Semua ciptaan Allah luar biasa. Bahkan kita manusia ni adalah termasuk ciptaan Allah yang paling indah. Sempurna Allah cipta, lengkap semua Allah cipta, dan Allah mencipta itu begitu mudah. Bayangkan kalau susah Allah mencipta manusia, agaknya mungkin sekali 7 tahun lahir anak. Tapi yang berlaku apa? Saya ingat setiap masa ada yang lahir anak di penjuru dunia. Itu semua siapa yang cipta? Bukan mak dengan ayah dia. Yang cipta adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini menggambarkan kekuasaan Allah. Cukup kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Tapi macam yang saya sebut hari itu, jangan ingat setiap saat Allah sebut kun. Sebab setiap saat ada yang berlaku kan. Adakah Allah tu setiap saat kun saja? Tidak. Ini maksudnya kata ulama bisur'atil ijadi. Sebab cepatnya wujud apa yang Allah inginkan tu. Apabila Allah inginkan sesuatu, seumpama kita sebut kun, dia sudah jadi. Kun tu memakan masa tak? Saya tak boleh, saya tak tahu hitungan berapa masa yang habis nak sebut kun. Sampai 1 saat tak kun? Mungkin setengah saat lah kan. Susah kita nak ukur.
Tapi secepat itulah, ini andaian. Secepat itulah berlaku kalau Allah inginkan. Secepat itulah wujud kalau Allah inginkan. Berbeza dengan kita. Kita belum menginginkan seperti mana keinginan Allah, setengah mati kita kadang-kadang tak dapat. Allah cukup kun, fayakun. Kun sudah jadi. Okay. Maka Allah SWT itu ada Al-Khaliq. Huwal Khaliq wa la ahada yakhluqu ma'ahu. Maka Allah itu adalah pencipta dan tidak ada yang mencipta yang bersama Allah. Tidak ada pencipta selain Allah SWT. Bahkan yang menyertai Allah dalam mencipta pun tak ada. Allah SWT saja yang mencipta. Maka tidak ada yang memaksa Allah dan tidak ada yang mengalahkan Allah. Tidak ada yang mengalahkan Allah. Semua mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Seterusnya Allah sebutkan bukan sekadar Allah mencipta saja, tapi Allah gunakan kata fasawwa. Allah gunakan kata fasawwa. Alladhi khalaqa fasawwa. Kalau dalam Al-Infitar, alladhi khalaqaka, tak hafal Al-Infitar. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Dekat sini disebutkan alladhi khalaqaka fasawwa. Maknanya apa? Sempurna. yakni sawwa ma khalaqahu ala ahsani surah. Allah sempurnakan semua penciptaan Allah itu dalam bentuk rupa yang sangat bagus, dalam bentuk rupa yang sangat indah. Wa ala suratil mutanasibah, dan dalam bentuk rupa yang sesuai, seimbang penciptaan Allah. Kaki manusia, kaki kita manusia ni, kalau sekiranya tak seimbang, kita tidak akan berjalan dengan lurus. Orang kalau ada sedikit kekurangan saja, ketinggian kaki dia, walau 1 senti saja pun dia akan nampak. Mohon maaf kalau ada dekat sini, ini tidak bermaksud tapi ini nak menggambarkan begitu hebat Allah mencipta, kita akan nampak dia akan terpincang sedikit. Maka Allah tu mencipta fasawwa dalam bentuk rupa yang sangat indah. Seimbang Allah SWT cipta. Al-insanu masalan, seperti manusia. Apa Allah kata dalam Quran? Antaranya dalam surah At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami telah cipta manusia itu dalam bentuk rupa yang terbaik. Dalam bentuk rupa yang terbaik. Macam mana Allah SWT mencipta manusia ini? Sehingga Allah sebutkan walaqad karramna bani Adam, kata Allah. Kami telah memuliakan keturunan Adam, itu maknanya manusia. Kita dimuliakan Allah dengan rupa yang indah. Bagaimana Allah menyusun rupa kita begitu indah? Bayangkan kalau kepala ini berada di tengah. Susah kita. Ataupun kepala ini di bawah. Mungkin kita tidak berfikir tentang itu. Tapi semestinya kita harus memikirkan. Kita mesti memikirkan. Mungkin kita akan berkata, kan memang bentuk manusia macam tu. Betul lah, itulah bentuk manusia. Tapi yang kita pertanyakan, siapakah yang membentuk itu? Adakah manusia itu tiba-tiba jadi kepala di atas, kemudian di sini leher, kemudian sampai ke bawah? Adakah tiba-tiba saja berlaku seperti itu? Tidak. Ada yang mencipta. Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di situ terdapat penciptaan Allah yang sangat luar biasa. Maka ra'suhu fawqa. Maka Allah buatlah kepala ini berada di atas. Allah tak letak di bawah. Kalau di bawah berbahaya kita. Kemudian hidung kita pun lubangnya ke bawah. Bayangkan kalau ke atas. Sekali hujan tak ada payung penuh. Allah SWT cipta dengan begitu sempurna. Okay? Kemudian wa qalbuhu fis sadr. Dan Allah Ta'ala letakkan hati kita, jantung kita di dada. Bayangkan kalau jantung itu ada di betis kita. Oh, susah kita nak melindungi. Tapi Allah letak dia di dada kita. Jantung itu Allah letak di dada kita. Sehingga kita mudah melindungi. Tangan kita dekat dengan dia. Bayangkan kalau dekat mata kaki kita. Susah sangat. Maka Allah SWT buat dengan begitu sempurna. Wa ala hayati tammah,
dalam bentuk rupa keadaan yang sangat sempurna. Sebab itu Allah SWT sebutkan alladzi khalaqa fasawwa. Maka disebutkan kesimpulan dia, kullu syai'in, segala sesuatu ini disempurnakan Allah alal wajhil ladzi yakunu laiqan bihi. Allah Subhanahu wa taala mencipta sesuatu itu dengan bentuk yang sempurna, yang sesuai dengan dia, yang layak bagi dia. Allah cipta. Makhluk ini berbeza-beza Allah cipta. Tapi tengok bagaimana penciptaan Allah tu. Semua makhluk yang Allah cipta, Allah sediakan kepada dia, bukan sekadar dicipta, tapi semua Allah lengkapi dia. Tengok ayam. Ayam dia punya kepak kan? Dia punya sayap, tapi ayam tu bukanlah makhluk, bukanlah binatang yang sentiasa terbang seperti mana burung. Kalau kita tengok kepak ayam tu lagi besar kadang-kadang daripada burung. Tapi tengok apa itu digunakan? Dia gunakan untuk melindungi anak dia. Semut yang kecil saja punya senjata Allah buat untuk melindungi diri dia. Kan? Jadi Masya Allah, ini semua kesempurnaan yang Allah cipta. Kesempurnaan yang Allah cipta. Kita tentang diri kita saja pun kita tidak tahu secara penuh bagaimana dalaman diri kita ni, jasad kita ni. Hanya Allah SWT yang tahu. Sehingga kan kesempurnaan Allah itu bukan mencipta dalam bentuk jasad dia saja. Bahkan Allah dapat membuat sinyal-sinyal dalam tubuh badan kita ni. Contohnya, kita nampak orang jual mangga. Mangga tu letak tepi jalan. Tapi air liur kita yang keluar. Kita nampak roja, air liur kita yang keluar. Nampak makanan tiba-tiba. Padahal kita tak sentuh pun. Begitu sempurna Allah mencipta. Mata ni melihat. Mata ni hanya melihat. Tapi dapat merasakan nikmat. Bayangkan. Mata ni hanya melihat. Tapi dapat merasakan nikmat. Ya Allah, cantiknya pemandangan. Nanti sebab saya yang sebut terus pula. Maksudnya pemandangan, indahnya. Kan? Jadi mata. Telinga boleh merasakan kenikmatan hanya dengan pendengaran. Orang baca Quran, Masya Allah sedapnya. Padahal hanya mendengar, tak bersentuh dengan kita. Ini semua tidak akan berlaku kalau bukan kerana penciptaan yang maha sempurna. Sebab kesempurnaan itu Masya Allah. Sebab kesempurnaan itu Allah cipta begitu luar biasa. Maka alladzi khalaqa fasawwa. Ini bercerita tentang kekuasaan Allah. Okey. Seterusnya kita masuk kepada ayat berikutnya. Apa Allah kata? Walladzi qaddara fahada. Dan Allah Subhanahu wa taala menentukan kadar. Qaddara, menentukan kadar ke masing-masing maksudnya, dan memberi petunjuk. Ada dua dekat sini perkataan, satu qaddara, kemudian fahada. Okay, dua fi'ilnya. Qaddara, fahada. Kesempurnaan Allah dalam mencipta makhluk ini, bukan sahaja Allah cipta manusia, tapi Allah cipta bagi mereka qadar. Qadar ini adalah takdir lah, boleh kita sebut. Qaddara. Allah SWT tetapkan takdir, kadar bagi manusia itu. Bagaimana dia nanti akan hidup. Sebanyak apa rezeki yang dia dapatkan. Selama apa dia hidup. Bagaimana keadaan dia ketika hidup. Dia bahagiakah? Dia sengsarakah? Dia nikah? Itu semua ditetapkan Allah SWT. Walladzi qaddara fahada. Allah SWT telah takdirkan. Allah SWT telah takdirkan, maksudnya walladzi qaddara likulli makhluqin ma yaslihu lahu. Allah takdirkan apa yang baik, apa yang terbaik untuk makhluk dia. Maka semua takdir hidup manusia itu itulah yang terbaik bagi dia. Allah telah tetapkan. Maka semua apa yang berlaku ini bagi kita, yang kita jalani dalam hidup ini, sebenarnya semuanya adalah telah ditakdirkan Allah. Maka disebut dalam hadis dalam hadis riwayat Imam Muslim, apa kata Nabi SAW? Innallaha, sesungguhnya Allah qaddara maqadiral khalqi. Allah telah menakdirkan takdir-takdir hamba. Qabla an yakhluqas samawati wal ard. Sebelum Allah cipta lagi langit dan bumi, bi khamsina alfasanah,
50,000 tahun sebelum dicipta langit dan bumi, Allah telah tetapkan takdir-takdir hambanya. Sebab itu kita membaca hadis Nabi SAW juga tentang hadis-hadis takdir. Dah ada takdir kita, ditetapkan Allah SWT. Kita hidup seperti apa, rezeki kita sebanyak apa, kemudian kita ni akan bahagia atau bagaimana, itu semua telah ditakdirkan Allah. Tapi takdir Allah itu hampir semuanya adalah itu takdir terbaik bagi kita. Dalam bab takdir ni kita wajib beriman. Rukun iman yang ke-6. Beriman kepada qada dan qadar. Beriman dengan ketentuan, ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Orang Mu'tazilah dia tak mahu. Orang Mu'tazilah rukun iman dia 5 saja. Dia tak mahu beriman dengan qada dan qadar. Sebab apa? Dia kata sebab takdir ni lah orang Islam ni tak maju-maju. Sikit-sikit cakap takdir lah. Sikit-sikit cakap ni sudah takdir lah. Sehingga kan dia kata ini melemahkan. Tak membuat orang bersemangat. Orang Mu'tazilah tak ada bagi dia takdir. Dia tak mempercayai. Kita mempercayai takdir, tapi bukan bermakna kita menunggu takdir saja. Tidak. Kita mesti pahami semuanya. Ada ayat perintah kita untuk berusaha. Dalam Quran apa Allah sebutkan? Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan merubah nasib satu kaum, keadaan satu kaum, sehingga mereka merubah diri mereka. Kawasan kita tidak akan bersih kecuali kita bersihkan. Jangan tunggu takdir Allah. Kot-kotlah Allah dah takdirkan 50,000 tahun sebelum mencipta langit dan bumi, kawasan kita ni bersih. Kalau kita tak bersihkan, tak jadi bersih. Kalau kita tak berusaha, tak jadi juga. Sebab itu kita diperintahkan berusaha. Tapi pada masa yang sama, kita percaya ada takdir. Orang yang tidak percaya ada takdir, kalau dia tak berhasil, dia akan stres. Dia boleh jadi gila, bahkan bunuh diri. Sebab apa? Dia rasa dia sudah gagal. Kalau kita, apa yang kita fikir? Kita tetap husnuzan dengan Allah. Jadi kita tidak bunuh diri, kita tidak gila, kita tidak memaki Allah SWT. Kalau kita melakukan sesuatu kemudian tidak berhasil, apa yang kita kata? Mungkin ini takdir terbaik. Dan memang biasa seperti itu. Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dalam hidup ni kita biasa, kadang-kadang ni kita minat, sangat suka, sangat sayang, sangat. Tapi kata Allah, wa huwa syarrul lakum. Itu tak baik bagi kamu, itu buruk bagi kamu. Dan kadang-kadang antakruhu syai'an, terbenci sangat dengan ni, tak suka, betul-betul tak suka, padahal Allah kata wa huwa khairul lakum, itu baik bagi kamu. Lalu akhir ayat itu apa Allah kata? Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Allah tu yang mengetahui, kamu tak tahu apa. Kalau bahasa kasar dia, Allah yang berilmu, kamu bodoh. Bahasa kasar dia lah. Tapi kita tak terjemah lah macam tu, nanti marah pula orang kan. Maksudnya apa? Dalam hidup kita ni pun Allah yang lebih tahu mana yang baik bagi kita, mana yang tak baik bagi kita. Kadang-kadang hari ini kita rasa tak baiklah. Tapi sekian hari kemudian, sekian tahun kemudian baru kita rasakan, Masya Allah, ternyata Alhamdulillah lah dulu tak jadi. Kadang-kadang kita sebut macam tu kan, syukurlah dulu tak jadi. Kalau jadi tak tahulah hari ini nak macam mana. Ada orang berkata seperti itu. Tapi ketika dia ditimpa musibah itu pada saat itu, Masya Allah sakitnya, kan, beratnya. Tapi sekian tahun kemudian Allah tunjukkan hikmah di sebalik musibah yang dihadapi. Itu maknanya apa? Ada takdir Allah Subhanahu wa taala. Okey, seterusnya. Selepas takdir itu alladhi qaddara fahada. Ada perkataan fahada. Fahada kalau kita terjemah secara bahasa disebut adalah yang memberi petunjuk. Qaddara fahada. Fahada secara bahasa adalah petunjuk. Tapi dekat sini disebut fahada, memberi petunjuk, dia disebut dalam bentuk umum. Tak disebut petunjuk apa. Kalau dalam ayat yang lain, contoh, wahadainahun najdain. Ada disebut yang diberi petunjuk tu apa? An-najdain. Ada di dua jalan, kan? Apa lagi? Dalam ayat-ayat yang lain kadang-kadang disebutkan. Tapi pada ayat ini hanya disebut fahada.
Saya suka dengan pendapat seorang ulama. Dia kata hidayah ini yang dimaksudkan petunjuk ini secara bahasa mencakupi dua. Sebab ini berkaitan dengan penciptaan tadi. Okay? Alladzi khalaqa, kemudian yang mencipta dan yang menetapkan takdir, kemudian fahada. Fahada ini, ada salah seorang ulama menjelaskan, fahada dekat sini maksudnya ada dua hidayah. Apa hidayah pertama? Disebut hidayatul kauniyah. Hidayatul kauniyah, baru mendengar. Hidayatul kauniyah. Hidayatul kauniyah ini bukan hidayah seperti yang biasa. Tapi ini maknanya Allah beri petunjuk kepada semua makhluk yang Allah cipta. Contohnya ulama itu sebut, seorang anak yang baru lahir. Seorang anak yang baru lahir. Kalau selepas lahir, dia diletak di atas ibu dia, apa yang dia cari? Dia cari akan menyusu. Padahal tak ada yang memberitahu kepada dia. Tak ada yang memberitahu kepada dia. So ini termasuk hidayatul kauniyah. Allah lah yang mengarahkan dia ke situ. Allah yang mengarahkan dia ke situ. Dan banyak lagi contoh-contoh yang lain yang kalau kita perhatikan di alam semesta ini bagaimana Allah mengatur hidup makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Lahir Allah cipta satu makhluk. Katalah burung ataupun ikan. Bagaimana mereka tahu apa yang mereka patut makan? Mereka tak pernah belajar. Tapi yang kita tahu, burung yang biasa tu mereka tak makan daging. Kecuali lah burung apa tu? Burung elang ke apa, ada yang makan daging. Tapi di situ kita sudah nampak ada perbezaan. Bagaimana mereka boleh tahu itu semua? Sebab ada yang memberi petunjuk. Ini disebut hidayah kauniyah. Hidayah kauniyah. Ada diberi petunjuk. Kita pun tahu sehingga kita tak makan kayu. Bayangkan kalau tak ada petunjuk kita yang kena makan nasi. Mungkin kayu, batu semua kita makan. Tapi disitulah ada diberi Allah petunjuk untuk semua makhluk Allah. Sehingga kan mereka tahu di mana tempat mereka. Sehingga mereka tahu di mana tempat mereka. Tengok apa tu? Penguin. Dia berada di tempat-tempat sejuk kan. Dia berada di bahagian kutub utara. Dia tinggal di situ. Kalau kita tinggal di situ demam. Mungkin sejuk sangat. Dan boleh mati kan. Tapi Masya Allah. Allah tu punya petunjuk. Jalan makhluk Allah tu semua Allah tunjukkan. Ada yang memang Allah tunjukkan hidup dia di atas pokok terus. Biasa di atas pokok. Apa dia? Monyet lah. Biasa di atas pokok kan. Dia tak buat rumah. Dia di atas pokok je. Kita diberi petunjuk supaya kita buat rumah ini semua. Itu tak ada dalam Quran. Buatlah rumah kamu ni tak ada. Tapi kita diberikan ada petunjuk yang semula jadi pada diri manusia bahawa hidupku seperti ini, makananku ini, tempatku seperti ini, keadaanku begini. Ada petunjuk semula jadi pada diri makhluk-makhluk Allah SWT. Ini disebut dengan hidayatul kauniyah. Yang kedua ada disebut dengan hidayatul syar'iyah. Ini hidayah yang biasa kita dengar lah. Hidayatul syar'iyah. Ini maknanya hidayah yang seperti mana yang biasa kita dengar lah. Hidayah yang biasa Allah sebut dalam Al-Quran. Contohnya Allah SWT berfirman di dalam Al-Quran, bercerita tentang kaum Samud. Apa Allah kata? Wa amma Samudu fahadainahum fastahabbul ama 'alal huda. Kata Allah dalam surah Fussilat ayat 17, adapun kaum Samud kata Allah, fahadainahum, kami beri mereka hidayah. Kami beri mereka hidayah. Fastahabbul ama 'alal huda, tapi mereka memilih buta, maknanya memilih kesesatan daripada hidayah itu. Kita hidup ini, kita selepas hidup disebut dalam surah Al-Insan, kita juga diberi petunjuk. Apa kata Allah SWT?
hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadainahus sabila sesungguhnya kami tunjukkan kepada manusia itu sabil, jalan. Yang mana jalan ini disebut dalam al-balad adalah sama ada jalan yang baik ataupun jalan yang buruk. Imma syakiran wa imma kafura. Dengan sebab petunjuk yang Allah beri ini, ada orang yang menjadi syakiran, ada kafura. Ada orang yang menjadi bersyukur, menjadi beriman kepada Allah, dan ada orang yang kufur kepada Allah SWT. Kita juga diberi petunjuk. Allah bagi tahu, ini baik, ini buruk. Ini baik, ini buruk. Luar biasa. Jangan kita ingat ini tak mahal. Ini sangat mahal. Bayangkan kalau Allah tak beri kita petunjuk, khususnya Al-Quran, sebagai kita petunjuk bagi kita manusia. Bayangkan kalau sekiranya Al-Quran ini Allah tak beri dengan kita. Apa nak jadi kita sekarang? Gelap, tak ada nilai. Sebab tu Quran ini adalah nikmat yang paling mahal. Salah satu nikmat yang paling mahal. Tak ada kita guna hidup di dunia ini kalau kita tak ada Quran. Kalau tanpa Quran tak ada guna hidup. Apa nilai kita hidup? Dengan Quran inilah kita kenal dengan Allah. Dengan Quran inilah kita tahu kewajipan kita. Dengan Quran inilah tahu kita mana yang halal dan mana yang haram. Dengan Quran inilah kita tahu mana yang baik dan mana yang buruk. Dengan Quran inilah kita tahu macam mana semestinya hidup dan bagaimana kita semestinya mati. Quran semua. Maka ketika Allah beri kita hidayah, ketika Allah beri kita petunjuk, maka pilihlah petunjuk jalan yang baik. Jangan pilih jalan yang buruk. Wa hadainahun najdain. Pilihlah jalan yang baik, jangan pilih jalan yang buruk. Seterusnya ayat 4. Walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Kata Allah, dan yang menumbuhkan rerumputan untuk binatang ternakan. Lalu dijadikannya rumput-rumput itu kering dan kehitaman. Okay. Walladhi akhrajal mar'a. Walladhi akhrajal mar'a. Antara kekuasaan Allah itu Allah sebutkan akhrajal mar'a. Allah lah yang menumbuhkan rumput-rumput, tanaman-tanaman itu, nabat. Semua tanaman-tanaman itu ataupun asyab, rumput-rumput itu semua Allah Subhanahu wa taala yang tumbuhkan. Allah Subhanahu wa taala yang menumbuhkan. Maka Allah Subhanahu wa taala cerita dalam Al-Qur'an termasuk saya dalam surah Al-Waqiah kalau tak salah. Allah bercerita kami yang menumbuhkan ataupun kamu yang menumbuhkan, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka yang menumbuhkan itu adalah Allah. Sebab itu apabila orang hendak makan, apa Allah suruh? Falyanzuril insanu ila ta'amih. Kita dah kaji ayat tu kan. Falyanzuril insanu ila ta'amih. Hendaklah perhatikan apa yang nak kita makan tu. Kita nak makan nasi, yang makan nasi lemak pagi tadi, perhatikan sebelum makan nasi lemak. Ni kadang-kadang makan nasi lemak, tengok ni nasi lemak dengan telur mata kah, nasi lemak dengan paru kah, nasi lemak ayam. Tengok, falyanzur. Falyanzur maksudnya perlu kita renungkan sebelum kita makan. Apa yang perlu kita renungkan? Macam mana boleh wujud makanan ni? Macam mana boleh wujud makanan ni? Kita kata, sebab saya ada duit, saya boleh makan. Kita ada duit, kita pergi ke kedai. Tanya orang kedai, adakah kamu yang cipta makanan ni? Tak, saya beli di pasar. Tanya orang pasar pula, adakah kamu yang cipta? Tak, saya jual je, saya beli dengan petani. Tanya dengan petani, kamu yang cipta? Tak, saya pergi kebun saja, pergi ke ladang saja, pergi ke sawah saja. Saya tanamnya, yang tumbuhkan Allah. Yang tumbuhkan adalah Allah. Maka Allah sebut, anna sababanal ma'a sabba. Kami yang menurunkan hujan yang lebat dari langit. Thumma syaqaqanal arda syaqqa. Kemudian kami buat tanah itu terbelah, maka keluarlah dari situ tanaman. Tengok bahasa Quran tu. Allah sebut tanah itu Allah buat terbelah. Bukan cabang pokok tu yang membuat tanah itu terbelah. Perhatikan, siapa yang pernah menanam lah. Dia tanam biji apakah untuk tumbuh.
Baru-baru keluar tu, adakah dia sudah keras seperti batang yang kita? Tidak. Semut pun boleh makan, kan? Cuba tanam cabai. Nah, yang suka bertani, tanam cabai. Tengok dia baru keluar, kecil saja. Hijau kecil. Semut pun boleh makan. Tapi dia boleh menembus tanah. Sebenarnya Quran sebut, Allah tu yang membuat tanah tu terbuka sehingga dia dapat keluar. ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم, kata Allah. Itu semua kenikmatan bagi kamu. Ada buah-buahan, ada biji-bijian, ada ni, ada tu, ada pisang, ada mangga, ada apel, ada macam-macam. Itu semua mata'an lakum wa li'an'amikum. Itu kesenangan bagi kamu dan untuk haiwan ternak kamu. Bermacam-macam. So Allah punya kuasa akhrajal mar'a. Allah dapat keluarkan dari dalam tanah tu sehinggalah dia tumbuh. Siapa yang boleh buat tu? Tak boleh. Kita beli baja pun berkarung-karung, bergoni-goni banyak, tak akan jadi. Kalau Allah SWT kata tak jadi. Dulu ada satu tempat cerita. Dulu di situ orang bertani. Sekali memang mereka menanam padi dekat situ, hampir-hampir seperti yang Allah sebut dalam surah Al-Kahfi itu. Tak pernah kurang hasil, banyak sangat. Dia tanam padi di situ memang banyak dapat hasil, banyak hasil. Tiba-tiba apa yang berlaku? Mungkin mereka tidak bersyukur kepada Allah. Akhirnya apa? Lepas itu padi tak pernah lagi tumbuh bagus dekat situ. Akhirnya kawasan itu pun ditukar menjadi tempat kolam ikan. Dulu sawah semua, sekarang dirubah menjadi tempat kolam ikan. Maknanya apa? Yang menumbuhkan itu bukan petani, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala. Memang manusia ini dia belajar ilmu tentang bertani. Kita belajar ilmu bagaimana tentang perawatan dia apa semua. Tapi pada hakikatnya kita bukanlah yang menumbuhkan dia. Yang menumbuhkan dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tak dapat dilakukan oleh manusia. Pada ayat ini Allah sebutkan, bukan sahaja Allah Subhanahu wa taala yang menumbuhkan. Tapi pada ayat 5 apa Allah kata? Faja'alahu ghutha'an ahwa. Yang Allah tumbuhkan tu tadi keluar dari dalam tanah tu, akhraja, dia keluar daripada situ, tumbuh menghijau. Hijau, cantik, bagus. Kalau bunga dia mekar, kalau daun dia hijau. Apa yang berlaku selepas itu? Faja'alahu ghutha'an ahwa. Maka Allah jadikanlah dia ghutha'an ahwa. Allah buatlah dia mengering. Tumbuh daripada situ, tiba-tiba dia pun mengering. Kemudian dia pun menghitam dan mati. Ternyata yang membuat daun itu pun kering adalah Allah. Yang membuat daun itu pun berubah dari hijau menjadi hitam adalah Allah. Begitu hebat kuasa Allah SWT. Allah dapat menghidupkan dan Allah dapat mematikan. Maka Allah pun membuat perumpamaan. Perumpamaan kita hidup di dunia ini seperti apa? Seperti ini. Seperti hujan yang turun daripada langit. Kemudian tumbuh tanaman. Selepas tumbuh dia, apa Allah kata? Fa'asbaha hashiman tadhruhur riyah. Kehidupan dunia ini hanya ibarat hujan yang turun dari langit. Kemudian hujan ini membuat tanah subur. Kemudian tanah itu mengeluarkan tanaman. Selepas dia keluar, kemudian dia pun menghijau. Tapi selepas hijau, tak lama selepas itu, dia pun menjadi kering. Tadhruhur riyah. Kemudian ditiup angin, dia pun terbang, menghilang, melayang. Begitulah hidup kita di dunia ini pun, kata Allah dalam surah Al-Kahfi. Kehidupan kita di dunia ini pun hanya ibarat tumbuhnya sebatang pokok. Tumbuh dia pertama menghijau. Manusia ini tumbuh lahir pertama, Masya Allah, comelnya pada waktu kecil. Sekali dah besar. Pada waktu kecil, dia baru buang air kecil pun orang cium juga. Sekali dah besar, membusuk kan. Baru-baru muda, mekar indah seperti bunga. Semua nampak sempurna. Sekali menua, berubahlah. Tafsirkan jelas sendiri. Itulah kehidupan kita. Seperti pokok juga. Kita tanam, nampak baru keluar. Orang petani, kalau petani dia menanam contoh, bila dia nampak tumbuh tu hijau semua, dia rasa senang sangat, suka sangat. Tumbuh semakin suka. Tapi nanti akhirnya kalau yang dia tanam tu akan mengering, barulah dia
tak suka lagi. Begitulah kehidupan kita juga. Ada masanya kita berproses muda, kemudian segar lagi, cantik lagi, kuat lagi. Maka sebesar apapun pokok tu, lama-lama dia akan menua juga. Nampak batang dia tu besar. Kalau masuk ke hutan-hutan tu, pokok dia besar sangat. Nampak kuat. Tapi pada akhirnya dia akan buruk sendiri. Dia akan mati sendiri. Begitulah kehidupan kita juga di alam dunia ini. Maka ayat 2, ayat 3, ayat 4 dan ayat 5 itu bercerita kekuasaan Allah yang maha sempurna. Berapa Allah gambarkan kekuasaan Allah dekat sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 kekuasaan yang Allah gambarkan. Satu apa dia? Khalaqa, mencipta. Yang kedua fasawwa, Allah sempurnakan. Ketiga qaddara, menetapkan takdir. 4 tentang hada, memberi petunjuk. Yang kelima akhrajal mar'a. Yang keenam gusaan ahwa. Itu semua hanya dapat dilakukan Allah, tak dapat dilakukan oleh manusia. Okey. Kita teruskan. Ini tentang macam mana Allah membuat baginda sallallahu alaihi wasallam hafiz Quran. Bagaimana Rasulullah SAW dibuat Allah hafal Al-Quran. Okey. Perhatikan Allah SWT sebutkan. Kata Allah, sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Sanuqri'uka. Apa maksudnya? Kami akan bacakan Al-Quran padamu Muhammad sehingga engkau tidak lupa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah, kecuali jika Allah menghendaki. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Sesungguhnya dia mengetahui yang terang dan yang tersembunyi. Ayat ini perhatikan. Pada awal ayat ini disebut tadi sabbih. Disebut tadi sabbih, yang mana sabbih ini tadi kita sebut khitab asalnya adalah kepada Nabi Muhammad. Okay, ayat 1 disebut sabbih. Selepas itu, ayat 2, 3, 4, 5, cerita siapa? Cerita kuasa Allah, tak cerita Nabi Muhammad. Selepas sabbih ini, melompat kepada ayat 6, apa yang baru Allah sebut? Baru cerita Nabi Muhammad lagi. Apa Allah kata? Sanuqri'uka fala tansa. Kami akan bacakan kepadamu Muhammad. Apa yang dibacakan itu Quran. Fala tansa. Kau tak akan lupa. Seolah-olah. Ini seolah-olah. Seolah-olah ada hubung kait perintah bertasbih dengan hafazan Nabi SAW. Seolah-olah ada hubung kait antara sabbih, perintah bertasbih, dengan hafazan Nabi Muhammad SAW. Sebab itu ada seorang ustaz menjelaskan, kalau nak hafal Quran itu pertingkatkan ketakwaan. Kenapa kadang-kadang kita susah menghafal Quran? Sebab ketakwaan kita rendah, zikir kita sedikit, hati kita tak bersih, susah dia masuk. Ilmullah nurun, ilmu Allah itu cahaya. Wa nurullahi la yuhda di'as. Cahaya Allah itu tak diberi kepada orang yang banyak dosa, kepada orang yang suka bermaksiat. Jadi perintah sabbih tadi ini kepada Nabi secara bahasa. Ayat 6 barulah kembali lagi cerita Nabi SAW. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Ayat ini bercerita tentang Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad dahulu kita tahu Nabi Muhammad adalah seorang Nabi yang ummi. Ummi apa? Bukan ibuku, tapi tak dapat membaca dan menulis. Tengok, ini nak tengok kita macam mana Nabi SAW dapat sebutkan Quran tu. Ketika Nabi bertahannuts di Gua Hira, datang Jibril, secara ringkas dia. Apa Jibril kata? Iqra. Iqra. Nabi Muhammad dia menjawab dari sifat basyariah dia bahawa ma'ana biqari, saya tak dapat membaca. Sebab memang tak dapat membaca. Lalu apa? Sampai itu berulang kali kan? Disebut dalam hadis sampai berulang kali. Lalu apa yang berlaku? Jibril itu kata, Iqra bismi rabbik. Tengok. Iqra bismi rabbik. Baca dengan menyebut nama Tuhanmu. Maka selepas itu Muhammad boleh baca.
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Dapat dibaca. Maka seolah-olah ada hubungan perintah tasbih dengan ni. Nabi Muhammad dahulu apabila Jibril datang kepada Nabi Muhammad membawa wahyu, membawa ayat, Jibril bacakan satu ayat tu, belum lagi Jibril habis bacakan ayat tu, Nabi Muhammad dah sebut awal ayat tu. Sebab apa? Nabi takut lupa. Nabi takut lupa. Sehingga kan itu yang disebut Allah dalam surah Al-Qiyamah tu, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna 'alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna 'alaina bayana. Kata Allah, la tuharrik bihi lisanak. Wahai Muhammad, jangan cepat-cepat gerakkan lisanmu. Lita'jala bih, sebab engkau nak buru-buru nak sebut ayat Quran tu. Inna 'alaina jam'ahu wa qur'ana, sesungguhnya kamilah yang menghimpunkannya di dalam dadamu dan kami yang membacakannya. Kata Allah SWT. Maka Nabi Muhammad dahulu dia tergesa-gesa menyebut ayat tu. Kalau Jibril bacakan sebab takut lupa. Takut lupa. Maka Allah kata pada ayat ini, sanuqri'uka fala tansa. Wahai Muhammad, engkau tak payah risau. Kami akan bacakan kepadamu, fala tansa. Selepas itu engkau tak akan lupa. Maka Nabi Muhammad, hafazan Nabi Muhammad tak lupa-lupa. Berbeza dengan umat Nabi Muhammad. Kita umat Nabi Muhammad ni yang dihafal pun ayat-ayat pendek, tapi itu pun terbalik-balik. Sekali kalla saya'lamun, tiba-tiba dia baca kalla sawfa ta'lamun. Melompat dari an-naba ke at-takatsur kan. Semestinya dia nak baca at-tin, tapi melompat kepada al-asr. Illal ladina amanu wa 'amilus shalihat. Dia sebut wa tawassaw bil haq. Mestinya falahum ajrun. Itu kita umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Allah kata, sanuqri'uka, kami akan bacakan kepada Muhammad, fala tansa, engkau tak akan lupa. Tak akan lupa. Nabi Muhammad tak lupa. Kalau Nabi Muhammad lupa, bahaya kita. Bahaya kita. Maka Nabi Muhammad tak pernah lupa. Tapi Allah SWT tetap sebut illa masya Allah, kecuali Allah kehendaki. Maknanya kalau Allah berkehendak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lupa, tetap boleh lupa. Tapi yang berlaku apa? Allah tidak pernah membuat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lupa. Berkata Qatadah, kata Qatadah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yansa syai'an illa masya Allah. Adalah Rasulullah SAW tidak pernah lupa sedikit pun dari ayat-ayat Quran itu, kecuali lah itu dengan kehendak Allah. Maknanya tidak pernah terlupa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah terlupa. Tidak pernah Nabi SAW lupa dengan ayat Al-Quran. Sebab apa? Allah lah yang membuatnya hafaz. Macam mana Allah perintahkan, macam mana Allah ini seolah-olah hadiah. Okay? Ini seolah-olah hadiah. Sanuqri'uka fala tansa illa masya Allah. Okay. Ini seolah-olah hadiah dari tasbih ni. Di sini diperintahkan tasbih. Selepas itu apa Allah kata? Sanuqri'uka fala tansa illa masya Allah. Kenapa Allah dapat membuat Nabi itu tidak lupa? Fala tansa, kata Allah. Allah sendiri sebut, engkau tidak akan lupa. Sebab Allah itu punya ilmu yang sangat luar biasa. Ilmu Allah itu sangat luar biasa. Tengok akhir ayat 7. Apa Allah kata? Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Innahu, sesungguhnya dia Allah yang mendatangkan Quran kepada Nabi, yang membacakan, yang mengirimkan wahyu kepada Nabi, yang mencipta Nabi, yang mengutus Nabi sebagai Rasul. Innahu, sesungguhnya dia Allah, ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Allah itu tahu yang jahar maupun yang tersembunyi. Allah tahu yang terang-terang maupun yang tersembunyi. Seorang Tuhan, seorang Allah, Allah SWT yang maha alim, yang maha berilmu, yang maha mengetahui segala-galanya, yang mengetahui yang jahar maupun yang tersembunyi, yang nampak maupun yang tersembunyi, dapat membuat hambanya hafaz Quran, fala tansa, dan tidak lupa. Apa yang boleh kita ambil daripada sini? Saya ingat yang boleh kita ambil antaranya ialah semangat tasbih.
Coba kita try menghafaz Quran, pertingkatkan tasbih. Tasbih tak semestinya subhanallah saja. Kita dah bincangkan makna tasbih minggu lepas. Kadang-kadang bermakna solat, kadang-kadang bermakna ibadat secara umum, kadang-kadang bermakna doa. Maka lakukan itu semua kemudian hafaz Quran. Sebab itu ada di satu tempat di situ saya sebut sajalah di Medan. Ada sahabat-sahabat saya situ menghafaz Quran. Tahu berapa lama mereka menghafaz Quran? Rata-rata 9 bulan hafaz Quran. Ada lagi yang terbaru sekarang di sana banyak program hafaz Quran dalam 1 bulan. Hafaz Quran dalam 1 bulan. Tapi apa yang dibuat dalam 1 bulan tu? Dalam 1 bulan tu pegang telefon pun tak boleh, pegang handphone pun tak boleh. Kenapa kita tak hafal? Sebab sebenarnya sebabkan kita banyak gangguan dan kita tak mahu menjauhkan gangguan tu. Nabi nak terima Quran tu Nabi pergi tahannus ke Gua Hira. Kita nak sedap-sedap duduk dekat rumah dengan TV, dengan tu, dengan ni semua, mana akan hafal? Mereka boleh tu semua lakukan. Maka cuba try. Cuba try walaupun contoh kita tak mungkin lakukan dapat buat sehebat mereka, paling kuranglah kita lakukan sesuatu. Cuba try contoh Ramadan kah. Ramadan ni buat azam tersendiri. Contohlah, ada mungkin yang nak bertadarus, ada mungkin di antara kita dia tak pergi tadarus dengan mana-mana. Buat bertahanus sendiri dekat rumah. Buat program menghafal Quran selama Ramadan. Buat pagi sampai petang itu aktiviti. Sebab kita tak pikir makan tengah hari. Hari-hari biasa kita pikir makan tengah hari kan. So cuba buat. Tapi dengan syarat jauhkan segala yang mengganggu kita. Jauhkan segala yang mengganggu. Maka kalau pernah tengok ini, kalau pernah tengok di YouTube, cuba cari, saya dah pernah sebut Ustaz Adi Hidayat. Kalau pernah nampak, dia sebut Quran, dia akan sebut letak dekat mana, dia akan sebut nomor berapa, dia sebut ayat berapa, bahagian mana dia boleh sebut. Bukan Quran saja, hadis pun dia sebut. Ketika dia cerita rahsia menghafaz tu apa? Dia kata rahsia menghafaz tu bukan sebab tingginya IQ tak. Tapi sebab dipertingkatkan ketakwaan. Dia cerita masa dia dekat pondok meninggal ayah dia. Lepas tu dia pun berazam, ya Allah, aku akan semangat menghafaz Quran, pahala-pahala yang aku dapatkan untuk ayahku. Maka dia pun menghafaz Quran. Dia kata sambil mempertingkatkan terus ketakwaan, dia kata Quran tu macam masuk je ke kepala tu. Kalau kita macam kita baling bola ke dinding tu, terpantul, pung datang lagi sini, pung lagi datang sini. Hafaz subuh, duha dah hilang dah. Hafaz duha, zuhur dah hilang. Sebab apa? Kita tak cuba mungkin pertingkatkan takwa kepada Allah SWT. Okey, satu ayat lagi. Sebelum kita tutup supaya lengkap 8 ayat. Wa nuyassiruka lil yusra, kata Allah Subhanahu wa taala ayat 8, dan kami memberi kemudahan kepadamu untuk melaksanakan syariat. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan saja Allah Subhanahu wa taala buat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam hafaz Quran sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak lupa, bahkan Allah Subhanahu wa taala juga buat Nabi Muhammad, Allah mudahkan kepada Nabi Muhammad untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Allah mudahkan bagi dia kebaikan. Sebab apa? Orang yang sudah menyatu dengan Quran, orang yang sudah hidup di Quran, orang ahlul Quran, insya-Allah dia akan mudah untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Maka kalau kita tengok dari sabbih ni yang diperintahkan Nabi, ada 2 hadiah pada surah ini Allah beri kepada Nabi. Satu, hafaz Quran, sanuqri'uka fala tansa illa masyaallah. Yang kedua apa dia? Wa nuyassiruka lil yusra. Allah mudahkan untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Allah mudahkan untuk beramal ibadat. Ada manusia ni, kita ni dah ditetapkan takdir. Sudah ditetapkan takdir. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, macam mana kalau kita sudah ditetapkan contoh ahli neraka ataupun ahli syurga? Nabi SAW jawab, engkau akan dimudahkan. Kau akan dimudahkan. Kalau kita ni ahli syurga, insya Allah Allah akan mudahkan kita buat kebaikan.
Tapi kalau orang-orang yang ahli neraka itu Allah mudahkan pula mereka untuk buat jahat. Maka inilah hadiah yang Allah beri kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Okey, kesimpulan daripada ayat 1 hingga ayat 8, pertama diperintahkan untuk bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertasbih bukan sekadar mensucikan Allah dari segala kekurangan, bahkan pada masa yang sama kita mensabitkan kemuliaan, keutamaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah itu maha tinggi, maha sempurna. Tinggi bukan dalam bentuk jasadiah, tapi tinggi dari sisi kedudukan, sebab tidak ada kekurangan bagi Allah Subhanahu wa taala. Dengan ketinggian Allah itu, Allah sanggup mencipta segala makhluk. Allah sanggup menyempurnakan ciptaan Allah. Allah sanggup menetapkan takdir-takdir kepada makhluknya. Kemudian Allah sanggup memberi mereka petunjuk dalam kehidupan. Kemudian Allah SWT sanggup mencipta, mengeluarkan tanaman dari dalam tanah sehingga dia tumbuh, menghijau dan indah. Tapi selepas itu Allah juga sanggup mematikannya, membuatnya kering, kemudian menghitam dan kemudian nanti ditiup angin terbang. Dari perintah tasbih itu Allah SWT mudahkan baginda SAW untuk hafaz Quran. Sanuqri'uka fala tansa. Sekali baca Jibril, Nabi SAW tidak lupa. Tidak pernah lupa. Kita 10 kali baca, lupa lagi. Maka Allah itu maha alim. Allah itu maha berilmu. Mengetahui yang jelas, yang nampak, dan Allah mengetahui yang tersembunyi. Dan Allah memudahkan kepada Nabi SAW untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Wa nuyassiruka lil yusra. Apa yang baik itu datang daripada Allah, segala kekurangan daripada diri saya sendiri. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita, dapat menambahkan ketakwaan kita kepada Allah SWT. InsyaAllah kita teruskan pada kuliah yang akan datang. Terakhir kita tutup dengan doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min 'amalin la yurfa' wa min du'a'in la yusma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.